Мектеп, бақша. Яқ, бақша, мектеп. Бұл тарепте Калинин прогресс 23В деген 22-нің сондай Калининге жақын домларының бірін видео шолуын қылып береміз. Жер жайға ұқсайды, қайсы дұрманы де алдында, артында жері бар. Жүзімі бар, тереклері бар, 25 түп ақ терегі бар. Квартира сатылады мінекі. Жақсы локациялардың бірі Амир Тимур паркке жақын, университетке жаяу барса болады. Ояқ бияғы 5 минутлық жолда бір емес 3 бақша бар. Құлласы қаме-қаме затларға жақын, жақсы локациядағы квартиралардың бірі. Біріншісі, екіншісі, үшіншісі, төртіншісі көрсетіп береміз. Сондай бір бөлмесі болады. Неге абой қылынған, ремонт сорап тұрған жерлері жоқ. Үйдегі дерлік хамезат қалдырлады. 330 миллион қайтамыз келісеміз деген бақ айтылып отырыпты. Бұл мейманханасы болады. Кондиционер қалады екен. Бұл тарепте жүді кең үлкен балконы бар екен. Үй толығыменен ағаш пенен полланған, яғни ызғар өтеді деген мәселе болмайды. Мінекі беймәлел диқаншылық қылса болады ғой. Жер бар, жүзім, ақ теректер. Жаздың күні салқын жап-жасыл болып тұрады деп отырыпты. Мінекі сондай жердегі сондай ағаштан істелген полланған. Бұл жерде болса бір дүние зат кетеді ғой. Сондай үй ішінде қоймахана бар, склад бар. Сондай бір балалар жатақханасы болады и бұл тарепте және бір жатақхана бар. Тазалық бұл көрсетіп өтеміз. Бұл да жақсы жағдайда тұрды. Кафелер басылған, ұста шақырту шарт емес. 330 миллион қайтамыз келесеміз. 91 кодымен 371-76-03 қанде 90 кодымен 705-08-55 номеріне байланысу арқалы сіз осы квартиран сатып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. Видеоны 22-ден жақсы бір квартира іздеп жүрген достарымызға жіберіп қойсақ мақұл іс болар еді. Бізден ұзақласпаң, сізге мүмкіндіктер ұсыныс етуде давам етеміз. Кейінгі видео постарда көріскенше сау саламат болыңыздар.